Pernah punya barang besi rusak atau retak dan bingung gimana benerinnya? Nah, sekarang udah ada yang namanya Super Diamond Mood Seal. Lem ini bukan sembarang lem, begitu diolesin dia langsung nyatu kayak lasan profesional. Setelah kering, kekuatannya gokil, bahkan dipukul pakai palu pun gak bakal pecah. Yang paling keren, hasil perbaikannya awet banget. Barang besi yang udah diperbaiki bisa dipakai lagi bertahun-tahun tanpa masalah. Mau dipakai buat mesin, alat bengkel, atau barang rumah tangga. Semua bisa. Super Diamond Mood Seal beneran game changer buat urusan perbaikan besi.